Ansuf yes-wen, u ansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer tedwilt akini i nella nettawi-tt-id di lefḍar ɣef 9 alamma neɛya. Di Remḍan akini, akken teẓram, nettuɣal-d d ɣef 5, d ɣef 5:30, d ɣef 6, melmi d-nessewjed, xaṭer ilaq lweqt bac ad tessewjdeḍ. Donc, nettawi-d tadwilt akini. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, akken ad wen-id-awiɣ yiwet tḥawact isallen ɣef wayen d-iḍerrun ɣur-neɣ, ladɣa leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Nniɣ-awen-id akkagi, xaṭer tura zemreɣ ad xedmeɣ srid, ad qqimeɣ dakini, ad sxezzireɣ à gauche à droite, kunwi ad tessawḍem, meɛna, bac ad txedmeḍ tadwilt akken tt-nxeddem nekni, ilaq ad d-theggiḍ la matière, d acu ara d-tiniḍ, d acu les images, ad d-theggiḍ kullec. Ayakini yettaṭṭaf lweqt aṭas, ur nxeddem ara sridat akken xeddmen wiyiḍ. Nekni nessigi ad t-nexdem sur le plan la réalisation, c'est professionnel, mais sur le plan, bien sûr, n ttawil, c'est amateur, bien sûr, i nxeddem d tiliẓri umi nsemma Kabylie News Télévision. S lferḥ d ameqqran ad wen-id-awiɣ isallen n wass-akini, amezwaru deg-sen d ulɣu i d-yeffɣen sɣur terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, sɣur takebbanit la SSPA n la JSK, anda i d-tenna belli timlilit n les actionnaires, l'assemblée générale ara xedmen niqal azekka n wass lexmis, atan tettwawexxer i wass nniḍen. Acuɣef ur d-nnan ara anwa ass, acuɣef neɣ ayɣer? Xaṭer llant ssebbat n l'administration, pour des raisons administratives, icudden ɣer l'audit n club bac tarbaɛt n Mobilis ad teqdec akken i tebɣa, akken i twala diɣenni la gestion moderne. Dɣa ayen d-yerran lwelha di le communiqué-akini ara wen-t-id-sɛeddiɣ, d akken, amek i s-qqaren, akka i d-tettwalim ɣer deffir-i, le communiqué n la JSK, llan deg-s deux paragraphes, deux paragraphes, mi nnan-d aṭas n leḥwayeǧ. Aparagraphe amezwaru, d waki wen-id-nniɣ, d ssebba i fi tettwawexxer l'assemblée générale akini. Ma d lparagraphe wis sin, dinna i yesɛan lqima tameqqrant, ladɣa ɣer les supporters i yettrajun Mobilis, ma tella neɣ ur telli ara, ma tebda neɣ ur tebda ara. Akkagi tura tenna-t-id s yiles n la SSPA JSK, mačči d nettat i d-ixedmen le communiqué, mačči d Mobilis i d-ixedmen le communiqué, d la SSPA tenna-d, a wen-teqqar Mobilis belli aql-aɣ dakini, on les rassure, donc ilaq ad ten-nhenni, ad asen-nini belli aql-aɣ nettekki di leqdic, di la gestion des affaires courantes du club, u diɣenni, ayen diɣenni i yesɛan lqima aṭas, d awal, d lparagraphe-akini neɣ la partie-agi n paragraphe, il veille continuellement à sa bonne marche en mettant à son profit l'ensemble des moyens humains, financiers et matériels requis pour le retour au niveau de performance escompté. Voilà. Donc, teddez tebrez ass-akini Mobilis, xas akken s yiles, porte-parole en quelque sorte, i teqqel la SSPA, la SSPA. Donc, s yiles la SSPA, i d-tenna awal-akini, belli atan timpliki Mobilis di la JSK, sur le plan humain, financier et matériel, bac akken ad d-tuɣal ɣer wemkan-is. D wakini i yessefraḥen, xas akkenni ayen nniḍen, bien sûr, yesseqraḥ, mačči yesseqraḥ kan, yella uqelleq, yella lḥala n terbaɛt ar wanda tessaweḍ, mazal-itt le classement deg umkan diri-t, la relégation attan tettmenasi-d terbaɛt n la JSK. Ɣef wayakini, yettili yella uqelleq s waṭas, tilufa tteddunt s leḥder, uɣalen-d yemyuraren iḍelli ɣer, amek i s-qqaren, ɣer unnar umenzu n novembre bac ad heggin timlilit i d-itteddun contre l'USMA, ɛla ḥsab le compte rendu i d-yexdem le confrère-nneɣ n compétition, yenna-d belli uɣalen cwiya wulawen ẓẓayit, axaṭer lḥala, ça ne va pas par rapport au classement. D acu kan, aṭas n wawal i d-ttawin sya u sya, aṭas n wudmawen diɣen i tessen la JSK, i iɛeddan di la JSK, i d-ittawin awal ɣef lḥala-yakini bac, neɣ akken ad wellhen, ad fken ṛṛay-nsen, anda ad fiden imahat tarbaɛt bac ad tejbed iman-is deg umkan ideg tella. Gar-asen ass-akini dɣa, akka d-tettwalim ɣer deffir-i, d Buzidi, Yusef Buzidi, iɛeddan d asleɣmay di la JSK dakini, netta yewwi-d awal ass-akini, u yenna-d amek ilaq ara tewqem, ara tejbed iman-is la JSK. Yenna-d tezmer ad tejbed, les chances sont intactes. Tezmer, ur tɣelli ara la JSK, ncallah ur tɣelli ara. Yenna-d il faut pas céder au fatalisme, ilaq ara ad rẓen wulawen dɣa ad as-inin dayen ad truḥ. Yenna-yak ur ilaq ara ad cukkten deg iman-nsen yimyuraren belli tarbaɛt dayen tegrareb. Donc, yefka-yasen-id akkagi des conseils, yenna-d diɣen ilaq lxedma psychologique et tactique di terbaɛt bac akken ad tejbed iman-is, u yessawel-d bac ad dduklen akk wid iḥemmlen la JSK deffir terbaɛt-akini. Yenna-d ma d imyuraren, ilaq ad uraren kter n wayen tturaren zik. Il faut, les joueurs, ils doivent se surpasser. Voilà d acu i d-yenna, donc, Mass Bouzidi Youcef, yenna-d l'heure est à la mobilisation, u yenna-d ur ilaq ara yiwen ad yeḥseb belli asirem ifuk, mazal yella usirem, mazal la JSK, ncallah, ad tejbed iman-is deg umkan-akini n la relégation. Akken teẓram iḍelli diɣenni, Ḥemrun yewwi-d awal, Ḥemrun, anwa nniḍen i d-yewwin, d wiki i d-tettwalim ɣer deffir-i, Ḥemrun, Saïb Moussa, wwin diɣenni, am nutni, am Bouzidi, u ssawlen-d bac akkenni ad mobilizin akk wid iḥemmlen tarbaɛt, la famille, la grande famille, la JSK, bac ad selken tarbaɛt akini. Gar-asen diɣenni, ass-akini, yella diɣenni Munir Dob, Munir Dob, i d-tettwalim akka dakini, wa d netta, yewwi-d awal, donc, d acu i d-yenna netta? Yenna-d d ṣṣeḥ tettwaḍlem la JSK, tettwaḍlem contre Cclef, imi l'arbitre yekkes-as penalty, tettwaḍlem contre CSC akked le PAC, imi tettwakksen les penalties. Yenna-d ayakini, c'est pas normal, ayaka i d-yeḍran d terbaɛt n la JSK, xas akken i yenna-d, mačči ḥaca la JSK i iḍelmen imfaragen neɣ les supporters, dɣa les arbitres, mačči ḥaca nutni i iḍelmen les arbitres, yenna-d, mais d wakini, d wakini i d ṣṣeḥ, yenna-d, surfet-iyi, yenna-d xas akkenni sanctionner les arbitres, mais le mal est fait, akken wen-t-id-nenna iḍelli, sanctionner tura neɣ ur t-sanctionniḍ, azekka ad d-yuɣal ad ixdem ccɣel-is. Normalement, wid ara ixedmen de graves erreurs am tid i d-yettilin di teswiɛin am tikini, normalement, c'est la radiation. Ilaq ad ten-radien di le corps arbitral. Ma ulac ttmesxir, ur ttkellixen ara, surtout ma sɛan des preuves fell-asen, belli reconnu c'est de graves erreurs, ça veut dire c'est l'incompétence, ur yezmir ara ad yesselḥu tirbuyaɛ, timeqqranin. Donc, voilà, yenna-d Mounir Dob, yenna-d: le salut passe par l'union des supporters. Yenna-d surtout diɣen awal-agi, tout le monde, akken ma nella, ilaq diɣen ad nrekkez fell-as, belli ilaq la JSK ad terbeḥ timlilit-ines i d-itteddun contre l'USMA ass n 16 yebrir akini, ɣef ass lḥedd, donc ass lḥedd ɣef 10 n yiḍ. Donc, d akini deg unnar umenzu novembre, ur ilaq ara ad trati timlilit akini n la JSK. Bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ awal ɣef les matchs yettrajun la JSK. Tamezwarut tesɛa des matchs en retard. Les matchs en retard i tesɛa la JSK. Tamezwarut contre l'USMA, akken wen-nniɣ, ass n 16 yebrir akini, ass lḥedd. Ad d-smektiɣ kan belli di temlilit n ṛṛḥil neɣ la phase aller, texṣer-d la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, anda diɣen yiwen l'arbitre ixdem ṛṛay-is di la JSK. Akka, din i d-tebda tyita. Rnu-yas diɣen ad turar, ad terzu ar Xencla, ar Xencla, anda la JSK di la phase aller texdem-d match nul, ulac ar ulac. Mazal-as ad d-terzu ɣur-s Lbeyyeḍ ar dakini, anda di la phase aller, la JSK terza ar dihina, texdem-d match nul, ulac ɣer ulac. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef les matchs retard. Tura les matchs i d-itteddun ar zdat, ad ten-id-nawi yiwen yiwen. La JSK contre Lmuludya Wehran. Lmuludya Wehran, ula d nettat cwiya teḍɛef tineggura-yakini. D acu kan, di la phase aller, terbeḥ-d la JSK di Wehran, sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, ilaq ad s-terr lxir-is dakini, ilaq ad terbeḥ. La même chose pour Sṭif, Sṭif i d-yerzan ɣer dakini di la phase aller, u terbeḥ dakini, akken teẓram, tlata yiswiyen ɣer sin. Xas akken texdem remontada la JSK, taggara un but iɣder la JSK. Donc, tlata yiswiyen ɣer sin i texṣer la JSK dakini, la seconde défaite i d-yeḍran ussan-nni. Sin ɣer-s tella Lmuludya n Lezzayer, di la phase aller terbeḥ-d la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Ilaq la JSK ad s-terr lxir-is dakini, imi ara turar, donc la JSK contre Lmuludya n Lezzayer dakini deg unnar umenzu n novembre. Umbeɛd, akken teẓram, texdem-d match nul diɣenni la JSK contre Biskra, yiwen yiswi ɣer yiwen, dihina di Biskra. Dakini ilaq, il faut impérativement la JSK ad terbeḥ timlilit-ines zdat n Biskra. Sin ɣer-s Larebɛa i ixesren dakini, c'est le meilleur score i texdem la JSK aseggas-akini, terbeḥ rebɛa yiswiyen ɣer ulac, nenwa tuɣal-d, nenwa dayen terbeḥ, nenwa tuqem, taggara akken teẓram, umbeɛd mačči akken i lḥant tlufa. Donc, terbeḥ la JSK dakini rebɛa yiswiyen ɣer ulac, ad terzu la JSK, ad terzu ar Larebɛa, donc la phase retour. Contre Magra. Magra i ixesren iḍelli contre Lmuludya n Lezzayer, i tt-yeǧǧan deg umkan, donc, mbeɛd ad wen-id-sɛeddiɣ le classement, deg umkan i tezmer la JSK ad tesqeḍɛ ma terbeḥ timliliyin-agi-ines n leɛḍil, ad tesqeḍɛ, donc ad tejbed iman-is dinna, ad tebdu ad tejbed iman-is deg umkan akkenni la relégation. Donc Magra, akken teẓram, terbeḥ-itt, terbeḥ-d dihina, di Magra, sin yiswiyen ɣer yiwen zdat la JSK. Ilaq la JSK ad s-terr lxir-is, qqaren win ur sɛin, win nezmir i lxir yerra areṭṭal, akka qqaren yilmten. Donc ilaq ad s-terr lxir-is dakini, ilaq ad terbeḥ la JSK. Si Rebbi diɣenni terza-d ar daki, akken teẓram, terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, wagi d lmatch aneggaru n la JSK, la phase retour akini. Donc, ad terzu la JSK ɣer dihina, ɣer le stade, imahat ur neẓra ma dinna, ma 5 juillet neɣ anda ara turar mbeɛd. Donc, CRB JSK, le dernier match, ilaq diɣenni la JSK ad texdem lmeǧhud-is bac ad terbeḥ. D'autant plus que les supporters n la JSK qwan di Lezzayer tamaneɣt. Donc, ilaq ad tuqem, ad terbeḥ dihina deg umkan. Ur ẓriɣ ara, tura, bon, d wakini i yettrajun la JSK, amek ara d-nini tura, nekkni yella ṭṭmeɛ akken yebɣu yili lḥal, ad namen belli tarbaɛt n la JSK ilaq ad nbedd ar tama-s. Bɣiɣ kan nekkini ad d-iniɣ imahat awal ɣef akken tarbaɛt n les supporters, aṭas n wid i d-iqqaren, qqaren-d ilaq les supporters ad ilin merra ɣer deffir terbaɛt-nsen, ur ttkellixen ara. C'est une question de vie et de mort i terbaɛt akini n la JSK. Ilaq ad texdem lmeǧhud-is bac ad terbeḥ timliliyin dakini à domicile, u ma tezmer ad d-ternu anda nniḍen, ad d-ternu un maximum de points, pourquoi pas des victoires. D acu, ilaq les supporters, wid iḥemmlen la JSK, wid yesɛan ttawil bac ad déplacen, ilaq daymen ad qqimen deffir, amek i s-qqaren, terbaɛt akini. Bɣiɣ ad d-rnuɣ awal diɣenni, ttmenniɣ-t di leṣlaḥ. Bɣiɣ personnellement ad nettwali di les commentaires ad d-qqarem awal lɛali ɣef les joueurs n la JSK. Ur d-heddret ara ɣef les responsables, les responsables tura ad ruḥen, ma ruḥen ara ass-agi ad ruḥen azekka. Soyez sûrs, parce que danger-agi xedmen i terbaɛt n la JSK, ur ilaq ara ad t-xedmen, ça veut dire ur ssawḍen ara ad gérin akken tebɣu tella nniya-nsen, imahat nniya-nsen bac ad srebḥen la JSK, ad tt-ssalin mliḥ, ad tt-uqmen. Taggara, ça n'a pas marché, ur xdimen ara ayen imeɛnen. Truḥin ad ruḥen. Ur ilaq ara ad sɛun ṭṭmeɛ bac ad qqimen, wa ad ṭṭfen, neɣ ad jebden dihin da. Ma yehda-ten Rebbi, ilaq ad fehmen d iman-nsen belli lḥal i ɣur tewweḍ la JSK, d nutni, d nutni i gérin. Fkan-asen yimdanen confiance, fkan-asen ttawilat deg ifassen-nsen. Llan les supporters bedden, llan wid yessefcalen, yettuqamen, ula yexdem bnadem. Mais l'essentiel, aṭas i ibedden ɣef terbaɛt akini, akken tebɣu tili la direction akini, llan wid i ten-ikerhen, llan wid i, tura, mačči lḥaǧa d lɛali-ten neɣ diri-ten, c'est le résultat qui compte. Le résultat i ɣur ssawḍen diri-t, ilaq ad ruḥen u xlaṣ bac imahat ad tbeddel la page n la JSK. Tura, ɛla kulli ḥal, tamsalt attan deg ufus n Mobilis, nutni qui sont majoritaires. Mobilis, ilaq ad d-awin des gens compétents, des gens, ad d-awin des, xas la gestion d nutni. Ayen yeɛnan le domaine sportif, mačči d le domaine-nsen, ilaq ad d-awin d wid yessnen vraiment ad sselḥun sur le plan sportif, ad ten-id-awin, c'est des conseillers, c'est des anciens joueurs, ma yella zemren, surtout wid yessnen, amek i s-qqaren, l'atmosphère yettilin di terbaɛt n la JSK asmi trebbeḥ akked, ilaq ad uqmen, ur d-ttawin ara kan menwala, ilaq ad beddlen, même sur le plan technique, ilaq ad d-awin leɛbad izemren ad sselḥun tarbaɛt akini. Donc, ilaq les supporters tura ur d-qqaren ara yir awal ɣef les joueurs, akken bɣun ilin, ilaq tout le monde ad yeqqim deffir terbaɛt n la JSK, alamma tṣubi iman-is, melmi tṣubi qabel d ayen nniḍen. Tura tekcem-d tkebbanit akini Mobilis, c'est un cadeau du ciel akken qqaren. D Rebbi i tt-id-yefkan bac ad tṣubi imahat la JSK, u ad terr, ad s-tefk une dimension tameqqrant. Nekk icebba-d Rebbi, Mobilis, mu tt-sdécouragin ara kra, yezmer lḥal ad s-tefk une très grande dimension, surtout di Tefriqt, di les compétitions africaines, la ligue, la Super League i tettheggi la CAF ad tt-id-texdem, ilaq ad tekki la JSK deg-s. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ass-akini ɣef temsal-akini, ɣef temsalt n la JSK. Ttwaliɣ dihina Yaddaden Saɛid, yenna-d, lɛeslama-k a Saɛid, yenna-d ṣaḥ lfaḍur-ik ula d keččini, ṣaḥ lfaḍur-nwen merra. Yenna-d Saɛid, moi je dirais que la patte existe, il suffit seulement qu'un bon entraîneur les tient en charge, ils vont rebondir et sauver la JSK de la relégation. C'est des bons joueurs, mais ils manquent de confiance. D wakini, ula d Buzid akken d-yenna, yenna-d sur le plan psychologique, il faut un soutien. Ilaq ad ten-soutenir les supporters, les jeunes supporters, nekkni d imɣaren aql-aɣ nhedder dagi, nekkni ad asen-nini aql-aɣ deffir-nwen. Nekkni, nekk personnellement, acḥal d abrid dufɛeɣ-d i yimyuraren, akken bɣun ilin, ẓriɣ ssufrin les entraînements, azzel, les déplacements, aṭas n wid i d-yekkaten qqaren-ak acuɣef ttawin des salaires meqqrit, c'est, nekk sfehmeɣ-t-id, sɛan lḥeqq ad awin les salaires yulin, acuɣef? Axaṭer, amek i s-qqaren, la carrière-nsen meẓẓiyet, 10 snin maximum, u diɣenni ttneɛtaben aṭas, ur ssekcamen-d idrimen, amer ssnen ad gérin les responsables, aṭas n yidrimen i d-ikeččmen ar trebbuyaɛ, malheureusement, ttṣerrifen-ten ar da war da, kul yiwen amek i yettjéri, ttruḥun idrimen-nni, bien sûr, umbeɛd yettili de l'endettement, ticki ulac une mauvaise, ma tella une mauvaise gestion, bien sûr, ad d-ḍerrun lmacakil, umbeɛd les joueurs, d nutni i d imezwura yettxelliṣen, axaṭer ur ten-ttxelliṣen ara, neɣ ma xellṣen-ten, ay ama bessif, ay ama teḥlal, ay ama tiswiɛin llant les tensions, ad iruḥ ad yettunṭrini, ad iruḥ ad ilɛeb le match, ad yettxemmim ansi ara d-yekk, ma t-id-xellṣen, ma ur t-id-ttxelliṣen ara, yuḥwaǧ idrimen, yebɣa ad yebnu ddunit-is, yebɣa ad yaɣ axxam, yebɣa aṭas, c'est des jeunes, hein, c'est des jeunes. Voilà, donc, ur ilaq ara les joueurs akken ilaq, d arraw-nneɣ, d atmaten-nneɣ, kul yiwen amek par rapport à l'âge-ines, ilaq ad nbedd ar tama-nsen, nwala-ten, nekk personnellement walaɣ-ten leɛben, fkan lmeǧhudat-nsen, xedmen un maximum, mais malheureusement, la gestion du groupe, les entraîneurs yettbeddilen, akken akk crée-d le problème akken i terbaɛt n la JSK, ur ilaq ara, il faut, aṭas i yeqqaren, il faut une stabilité, il faut une stabilité. D ṣṣeḥ, xeyyer-d une bonne fois pour toutes un bon entraîneur, efk-as lḥeqq-is, tefkeḍ-as les moyens-ines, teǧǧeḍ-t d netta ara ixedmen. Umbeɛd directeur sportif akked wid ara d-yettrekrutin, c'est pas les dirigeants ara d-yettrekrutin, il faut une cellule de recrutement. Il faut une cellule professionnelle de recrutement. Ilaq Mobilis ad tfekker ɣer leḥwayeǧ-agi. Il faut une cellule professionnelle de recrutement. Mačči, yernu ad qwun daxel, bac akkenni ur yettili ara les intérêts ad d-nawi wihin, axaṭer yessen-it wihin neɣ wihin yessen. Xaṭer, il faut ad sɛeddin les tests ilaqen, même sur le plan de la santé, ad d-tawiḍ un joueur, akken ad s-tessenyiḍ le contrat-ines, umbeɛd ad iruḥ ad ilɛeb yumayen, ad yeɣli en panne, ad yeblisi. Umbeɛd ad yeqqim 3 cchur ad tezzawiḍ deg-s bac ad yebdu ad ilɛeb. Non, xaṭi, il faut des gens compétents ara d-yettawin imyuraren, ara, yernu mačči akkit, diɣenni twalam Paradou, twalam Paradou amek les joueurs-nsen akk, ilmeẓyen akkit, meẓẓiyit merra. Et pourtant tturaren, ttazzalen. Acuɣef dakini, ula d dakini llan les joueurs meẓẓiyit, ssaliwet-ten-id, fkemt-asen l'occasion, rret-ten professionnels, ad uraren. Il faut passer à ça. Ilaq. Donc, cellule de recrutement, une bonne gestion diɣenni les joueurs, les capacités i tesɛa terbaɛt n la JSK, bac akkenni ad taẓ ar zdat. Voilà d acu D acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ personnellement, tura ma uqmeɣ lḥemdullah, ma ḍelmeɣ astaɣfirullah. Wagi c'est un point de vue, nekkini nniɣ-as akkagi. C'est pas aux dirigeants de recruter. Parce que ma yella les dirigeants ara d-yettrekrutin, ça veut dire yella une subjectivité dinna. Ad tili une subjectivité, c'est-à-dire da yesɛa, da il est recommandé, da ajoueur-nni il est recommandé, neɣ kac ḥaǧa, ad yeɛfes, ad yesseḍḥi, ad yawi ajoueur-nni, mais mačči i lfayda n la JSK akken. Pour battre une équipe vraiment professionnelle, ilaq ad d-tawiḍ les joueurs i ilaqen i terbaɛt n la JSK. Ur ttawiḍ ara les joueurs, txellṣeḍ fell-asen, txellṣeḍ la libération-nsen, ad d-awḍen ur ssinen ara ad passin i les collègues-nsen, les camarades-nsen, neɣ les coéquipiers-nsen. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ personnellement, akka i ttwaliɣ tilufa. Voilà, donc, qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi kra isallen nniḍen sya u sya, ladɣa ayen yeɛnan, amek i s-qqaren, idles akked la société. Neḍmeɛ kan la JSK, bien sûr, tura, le prochain match, d waki wen-nniɣ contre l'USMA. L'USMA ara yuraren ass-akini contre Xancla. Ass-agi ara turar ɣef 10 n yiḍ, ɣef 10:30 n yiḍ. Umbeɛd, CRB ad turar azekka. CRB ad turar azekka, nettat d Paradou. Yezmer lḥal ad terbeḥ CRB, normalement c'est un champion, pratiquement un champion, hein. CRB, normalement, ilaq ad uraren, u ad uraren akken ilaq, bac ad rebḥen Paradou. Tura, ma yella Paradou tessen ad turar xir n CRB, eh ben, ad s-nini, ad s-nini. Mais normalement, CRB ad terbeḥ Paradou, ma terbeḥ-itt, eh ben, le prochain match, l'USMA, JSK USMA, ad tuɣal la JSK, ad tqerreb, ad teqḍeɛ Paradou. Ad uɣalent même niveau. Umbeɛd mazal-d la JSK tesɛa deux matchs nniḍen, nettat diɣen tesɛa deux matchs nniḍen. Ad msetbaɛent akkenni taneggarut, ncallah la JSK ad tt-yawi. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ. Qqimet-d yid-neɣ ad wen-id-awiɣ isallen nniḍen i d-ḥawceɣ i wass-akini. Tanemmirt. Ad nuɣal ar yidles, idles akken teẓram Remḍan yettkemmil, dakini ɣur-neɣ di temdint n Tizi Wezzu. Aṭas n leqdicat i d-yettilin, wa yettruḥ ar lqahwa, wa yettruḥ ar lǧameɛ ad iẓẓal, wa ttaɣen-d lqecc, fetḥen les magasins. Gar leqdicat-agi akkit yella uɛeẓẓer s ccna deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, yettili-d diɣen deg uxxam umezgun n dakini Kateb Yasin, akk diɣen ssinima Ǧurǧura, ttilin-d leḥwayeǧ, ssinima Ǧurǧura, ttilin-d les films, neɣ des activités parfois gratuites, baṭel. Zemren ad ruḥen imezdaɣ n temdint n Tizi Wezzu ad uqmen. Ass-akini, normalement, mbeɛd imi d-yella uɛeẓẓer, mbeɛd imi d-yella uɛeẓẓer iḍelli deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer d Lani Rabaḥ, i tettwalim akka deffir-i, akked Ḥamidi, Lani Rabaḥ akked Ḥamidi, voilà, Ḥamidi Saɛid. Ass-akini, akka tettwalim ɣer deffir, surfet-iyi, surfet-iyi. Voilà. Célia Ould Muḥend akked Céline Lachmot, snat tlemẓiyin tinaẓurin i icennun. Melmi kan i d-ulint, i d-nnulfant akkagi. Célia Ould Muḥend, quand même, tettwassen acḥal ayakini. Tewwi même le prix-nni du meilleur chanteur i txeddem tilivizyu n Lezzayer. Donc, ad tecnu ass-akini ɣef 10 n yiḍ, tzemrem ad terzum Ad d-smektiɣ kan belli dagi les galas i d-yettilin deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, lketṛa deg-sen s lexlaṣ, s 60000 i leblaṣa. Donc, ma tebɣam ad terzum ɣer dinna, ad d-tḥeḍrem ccna-yakini ara d-yilin ass-agi snat tlemẓiyin. D wagi d le programme, Silya Uld Muḥend akked Céline Lacmuṭ, ɣef 10 n yiḍ ara yebdu uɛezzer s ccna, voilà. Nniɣ-awen iḍelli yella-d Lamira akked, amek i s-qqaren, akked Ḥamidi Saɛid, donc, diɣenni yetteddu-d ass slazekka di la maison de jeunes n Wagnun. La maison de jeunes n Wagnun, ad yili un festival, la première édition du festival du rire. Voilà, ad d-yili ass n 13, 14 akked 15, donc, yebrir akini, ad yili premier festival du rire di la maison de jeunes de Wagnun. Donc, tzemrem ad terzum ar dinna, ad teṛwum, ad teṛwum, ad teṛwum taḍsa. Voilà. D Remḍan, akken teẓram diɣenni, ad wen-id-fkeɣ kan lexbar akini, ass n wass n lǧemɛa. Donc, ass n wass n lǧemɛa, ad yili di lycée Ḥusin Ayt Ḥmed n Tirmitin, akka d-tettwalim dakini, ad sxetnen i warrac imecṭaḥ, une cérémonie de circoncision collective, ad sxetnen i warrac imecṭaḥ, d yiwet lɛada, bien sûr, i xeddmen nekni Leqbayel-nneɣ, akka i t-xeddmen, xeddmen-tt collective, anda ttawin-ten ɣer les polycliniques neɣ sbiṭarat, neɣ tiswiɛin ttruḥun-d ar dinna ṭṭebbat, ttawin-d ttawilat, parce que asextem mačči am zik, tura c'est sécurisé, leḥwayeǧ lɛali i xeddmen. Donc, voilà, ad d-tili tmeɣra-ina. Ad uɣaleɣ pour, sur le plan la société, la société ar wanda tessaweḍ, yiwen di Bumerdas, yiwen i Bumerdas, surfet-iyi ad d-ssaliɣ kan, anda teqqel, anda yeqqel lebṣel-nni. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ ɣef yiwen di Bumerdas, yejmeɛ akk lebṣel n ddunit dagi i tmurt n Lezzayer. Donc, ṭṭfen-t, yejmeɛ 284 iqenṭaren n lebṣel. Yejmeɛ. Iɛǧeb-aɣ amek i yexdem akka wergaz-akini. Ẓriɣ ma zemreɣ ad d-ssaliɣ anat société. Voilà. Surfet-iyi kan dqiqa. Dqiqa, ad d-ssaliɣ société. Voilà. Anda akka-agi, c'est pas normal. C'est pas normal. Dqiqa ad tt-id-ssaliɣ. Lmuhim. Donc, ṭṭfen-t 204, surfet-iyi. Aywa. D wakini, d ikuja-yakini, d ikuja-yaki d-tettwalim, dinna i ten-id-ṭṭfen, 284 iqenṭaren n lebṣel. D yiwen ilemẓi, enfin, mačči d ilemẓi, ilul 83, 83, qrib 40 n sna tura. Donc, 40 n sna n Bumerdas, donc, bla registre, voilà, yeznuzuy lebṣel, yejmeɛ-it, yejmeɛ-it, umbeɛd yessufuɣ-d ciṭuḥ, ciṭuḥ, bac ad yerbeḥ, deg yiwen wass ad yerbeḥ, yekra-d une pénurie, ṭṭfen-t, am yessaweḍ, dakken ɣur-neɣ lebṣel yewweḍ ɣer 33, 35, yella, imahat yella wanda yewweḍ 40000. Nekki personnellement walaɣ-t dakini ɣer yiwen ucommerçant, la qualité n'est pas vraiment fameuse, u yakni 33000. Yeɛni bac ad teẓrem d acu, ar wanda tessaweḍ. Am i ssawḍen tmesxiren yimdanen sur Facebook, ayennat, walaɣ yiwet tteswira, bon, ur tt-id-wwiɣ ara, azekka ma ad awen-tt-id-sekneɣ, anda akken teẓram, imi ara ɣren lḥenni, imi ara yiwen ad yezweǧ, gar les cadeaux i d-yewwi, yewwi-d lebṣel yid-s. Yeɛni, Izzayriyen ttaḍsan ɣef lhemm-nsen tiswiɛin, xedmen-t-id akkenni, donc, wwin-as-id taqlaṭ n ddheb akkagi, rnan-as-id lebṣel, yeɛni bac ad twalim ɣer wanda tewweḍ lḥala. Donc, lebṣel, ha-t-an, profitiwt, waliwt-tt, voilà, waliwt-tt. La tesseḍsay lḥala-yakini. Mi yella wayen ur yesseḍsayen ara diɣen, yeffeɣ-d lexbar ass-akini di tṣebḥit, anda iɣallen n usellek rzan ar wemkan umi qqaren Iɣil Tzemrin, Iɣil Tzemrin, yiwen uqcic dinna, waḥed 15 sna di leɛmer-is, ufan-t yeɣreq di yiwen, neɣ xaṭi, xaṭi, surfet-iyi, wagi d lexbar nniḍen, ad d-nuɣal ɣur-s mbeɛd. Deg Iɣil Tzemrin, c'est un incendie, tekker tmes di yiwet tkeṛṛust dinna, deg yiwen uxxam, yiwen ugaṛaj, deg Iɣil Tzemrin, di Ɛassi Yusef. Donc, heureusement, ulac les victimes, d wakini i d, donc, ttḥadarut, ttḥadarut, mi ara teggarim, vérifiwt mliḥ belli ur telli ara kac ḥaǧa izemren ad tekker tmes, ad terɣ tkeṛṛust. Selken-ten, donc, la protection civile selken-ten. Sdiḍelli i yella lǧiha n Derɛ Lmizan, Ɛin Zawya, yiwen uqcic d amecṭuḥ, 15 sna di leɛmer-is, ufan-t yeɣreq deg yiwen umkan anda llan waman, ur d-nnan ara exactement ma d barrage neɣ d acu-t, neɣ c'est une retenue collinaire. Voilà, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. D wigi i d isallen i wen-id-jemɛeɣ ass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nemlil di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, ur tettut ara, keččmut à la chaîne Kabylie News Télévision, aṭas n les images i d-sdifuziɣ, temdint n Tizi Wezzu, les quartiers, anda nniḍen, anda ruḥeɣ, wwiɣ-d des images, ttdifuziɣ-tent bac ad twalim lḥala, ayennat, ad twalim la nature n tmurt, ad twalim Ḥerruza, ad twalim un peu partout, ttawiɣ-d des images, ttdifuziɣ-tent. Waliwet-tent d lɛali, surtout wid ibeɛden, ama daxel n tmurt n Lezzayer, ama i tmura nniḍen, zemren ad walin. Yiwen yenna-yi-d, Dda Muḥend, awi-yaɣ-d kra n les images n Tegzirt, yenna-d 8 snin-agi ur n-ruḥeɣ ara. Ad k-promiɣ, dès que tella l'occasion, ad ruḥeɣ ar dihina, ad ak-id-jebdeɣ ttṣawer n Tegzirt, ar wanda tessaweḍ Tegzirt, ad k-tent-id-awiɣ, ad tent-id-awiɣ, ad tent-id-nparṭaji dakin. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen, ar tufat.